Видза оланныд, дона велӧдысьяс. Талун тіянкӧд уджалӧ Полякова Эльвира Ивановна, методист, лаборатория развития этнокультурного образования. Темасӧ ті аддзанныд, гижӧма рочӧн: «Формирование языковых компетенций по УМК «Коми кыв» для вторых-четвёртых классов». Темасӧ ме висьтала комиӧн. И гӧгӧрвоа да коминас и рочнас, мый сэтшӧм языковӧй компетенция. Коминас тадзикӧн кылӧ. Начальнӧй школаын грамматика да кывъяс гижан ног йылысь тӧдӧмлун восьтӧм, кужӧмлун сӧвмӧдӧм да наӧн сёрниын вӧдитчӧм. Вот буретш языковӧй компетенцияыс и лоӧ сійӧ, мый кывсӧ челядьыс бура тӧдӧны, то есть тӧдӧны, мый и грамматика, и гижан ногсӧ, и фонетика, и сійӧ тӧдӧмлун да кужӧмлуннас вӧдитчӧны коми сёрниын. Вот тайӧ и лоӧ языковӧй компетенция. Ті, наверно, бура тӧданныд нин, мый и велӧданныд, уджаланныд выль небӧгъяс серти. Таво ми уджалам вот тайӧ небӧгъяс сертисӧ, анбур кык йыкӧна, «Коми кыв», зэв мича рӧма книгаяс, тоже кык юкӧна, «Коми кыв» коймӧд класслы, мӧд рӧма нин, пӧлӧзнича дзоридз вылын темаяссӧ гижӧма, и нёльӧд класслы вот татшӧм небӧгъяс, тоже кык юкӧна. Быд небӧг дінӧ сетӧма методика индӧдъяс. Ӧні ме вӧчи рабочӧй тетрадьяс, коми кывйысь уджалан тетрадьяс. И тайӧ ставыс лоӧ УМК, учебно-методический комплект. Выль стандарт серти коми кыв урокъяслӧн шӧр могыс — сӧвмӧдны велӧдчысьяслысь коми кыв система йылысь тӧдӧмлун да кывйӧн вӧдитчӧм. Тайӧ быд стандартын индӧма ӧні языковӧй компетенциясӧ. Тайӧ шӧр могсӧ олӧмӧ пӧртӧм могысь колӧ сетны челядьлы позянлун аслыныс туявны гӧгӧрвоӧдны коми кывлысь аслыспӧлӧслунсӧ, сӧвмӧдны налысь кыв туялан кужӧмлун. Сідзкӧ, и небӧгъясас юалӧмъясыс, уджъясыс сэтшӧмӧсь, медым челядь велӧдчисны асьныс туявны кутшӧмкӧ грамматическӧй темаяс, понятиеяс, признакъяссӧ гӧгӧрвоӧдны, а сэсся и сійӧ тӧдӧмлуннас вӧдитчыны сёрниын. Начальнӧй классын коми кывйысь тӧдӧмлун босьтӧм да кужӧмлун сӧвмӧдӧм уджъяскӧд йитӧдын быть колӧ вынсьӧдны челядьлысь кывйын петкӧдчанторъяс гӧгӧрвоан сям. Вот тайӧ рочнас шусьӧ универсальные учебные действия. Гӧгӧрвоан сям. Сідзкӧ, кор ми велӧдам фонетика, грамматика, орфография, ӧттшӧтш ми сӧвмӧдам челядьлысь уджалан сямсӧ. Мед уджсӧ гӧгӧрвоӧмӧн вермисны вӧчны, гӧгӧрвоӧмӧн тӧдӧны, кыдзи вӧчны, кутшӧм могъяс пуктыны, прӧверитны уджсӧ и сідз водзӧ. И кор методика индӧдас ме сеті планирование, урокъясыс сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунӧмсӧ, сэні, дерт жӧ, ме инді быд урокӧ кутшӧм предметнӧй, то есть тема серти кужӧмлун да тӧдӧмлун, и сыысь ӧтдор регулятивнӧй, познавательнӧй, коммуникативнӧй, но и личностнӧй результатъяс да могъяс. Вот тайӧ и лоӧ гӧгӧрвоан сям. Чужан кывсӧ гӧгӧрвоасям, кужны уджавнысӧ, кыдз колӧ, мый вӧчны и сідз водзӧ. Сідзкӧ, ми, дерт жӧ, челядьӧс сӧвмӧдан уджъяс вӧзйим. Коми кыв велӧдчан небӧгӧ пыртӧма сэтшӧм уджъяс, медым на отсӧгӧн воысь воӧ содіс велӧдчысьяслӧн коми кыв йылысь тӧдӧмлуныс да тӧдӧмлунсӧ босьтан сямыс. И тӧдӧмлунсӧ, и кыдзи сійӧ тӧдӧмлунсӧ босьтны, мыйкӧ гӧгӧрвоӧдны, мыйкӧ, гашкӧ, и запомнитны, босьтны юр вежӧ. Уджъяссӧ вӧчигӧн колӧ сетны позянлун грамматика понятиесӧ да кывлысь гижан ногсӧ подулавны теория признакъясӧн. Дерт, теория признак, определение да правилӧтӧг некыдзи. Сідзкӧ, учебникъяс буретш сетӧма понятиеяс, признакъяс, сійӧ рамкаӧ босьтӧма, но лыддьытӧдз челядьыс асьныс туялӧны, вӧчӧны да кывкӧртӧдалӧны. Фактически мый артмӧ, сійӧ определение, понятиеяс, кывкӧртӧдалӧмыс и сетӧма учебникъясас. Фонетикаысь, грамматикаысь да гижан ногысь тӧдӧмлуныс отсалас велӧдчысьяслы колана ногӧн вӧдитчыны кывнас и сёрниын. Тӧдӧны кӧ бура, найӧ колана ногӧн и сёрнитӧны. Сідзкӧ, став коми кыв урокъясыс сійӧ сёрнитан урокъяс. Сёрнитны, висьтавны, кужны, значит, но мӧвпавны, мӧвпалан урокъяс. Так, и мый, кутшӧм юкӧнъяс ми велӧдам. Коми кыв предметыслӧн кутшӧм юкӧнъяс. Ставыс квайт юкӧн. Сійӧс ті аддзанныд ӧні. Та юкӧнъяссӧ урчитӧмӧн и дасьтӧма уджтасыс, программаыс и велӧдчан небӧгъясыс. Видзӧдлам ай, кутшӧм юкӧнъяс. Первой юкӧныс — коми сёрни, текст. Вот тайӧ зэв колана юкӧн. И буретш та юкӧнсяньыс заводитчӧ. Заводитчӧ сійӧ быд учебник, видзӧдлан кӧ, первой юкӧнас заводитчӧ, первой юкӧныс коми сёрни, мӧд классас первой тема. Коймӧдас коми сёрни, первой тема сёрни, текст, текст. И нёльӧд классас тшӧтш жӧ первой медводдза темаыс сійӧ коми сёрни. Вот тайӧ и индӧ, мый миян тані буретш языковӧй компетенция кужны сёрнияс, текстас, вӧдитчыны сійӧ кужӧмлунъяснас да тӧдӧмлунъясас, мый кутам ми велӧдны тайӧ во чӧжнас. Мӧд юкӧн тайӧ сёрни кузя да пунктуация пасъяс. Тоже текстӧдз ми буретш сёрни кузяс велӧдам, кывтэчасъяс. Ну и пасъяс, дерт жӧ, гижӧда сёрниын. Коймӧд юкӧн фонетика, графика, шыпасъяс, и орфоэпия, и орфография. Тайӧ зэв колана юкӧн. И тайӧ юкӧнсӧ ми, дерт жӧ, заводитам первой классын нин. Анбур небӧг серти фонетика шыяс да графика шыпасъяс велӧдам. Тайӧ медся колана тема первой классын. Орфоэпия, правильно шуавны кывъяссӧ. Ну и орфография, конечно, тайӧ ёнджыкасӧ мӧд, коймӧд, нёльӧд классын, кор нин правилӧяс. Но первой правилӧяснас тӧдмасям нин первой классын. Кывсикасъяс да кыв гижан ног. Сідзкӧ, орфография, гижан ногыс миян и кывсикасъяс велӧдігӧн мунӧ. Тӧдмалӧны эма кыв и гижан ног, сійӧ жӧ темасӧ, юкӧнсӧ велӧдігӧн. Витӧд юкӧн кывлӧн тэчас да кыв гижан ног. Ну и квайтӧд юкӧн ми торйӧдім сійӧ юкӧнсӧ, и торъя темаяс миян эм: кыв, сылӧн вежӧртас да кыввор озырмӧдӧм. Дерт, тайӧ ми быттьӧ условно торйӧдім, кыдз торъя юкӧн, но вежӧртас да кыввор озырмӧдӧмыс мунӧ и сёрни кузя велӧдігӧн, и орфография велӧдігӧн, кывсикасъяс, кывтэчас, кывлӧн тэчас тема велӧдігӧн, сы вӧсна мый шӧр могыс, дерт жӧ, озырмӧдны коми кывнас, вежӧртас, мед гӧгӧрвоисны вежӧртассӧ, вот сійӧ оз кӧ кывсӧ, кывйыслысь вежӧртассӧ гӧгӧрво, сійӧ и вӧдитчыныс оз вермы, оз куж. Водзӧ видзӧдлам, мый сэтшӧм коми кыв велӧдан система. Вот, система. Система сійӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунӧм. Уджтасын и небӧгъясын урчитӧма збыль система. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Мый сійӧ сэтшӧмыс? Ӧти-кӧ, велӧдан юкӧнъяссӧ, кодӧс ми ӧні висьталі, квайт юкӧнсӧ, да темаяссӧ сетӧма сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Мыйкӧ первой классын, мыйкӧ мӧд классын, ӧти сійӧ жӧ тема, шуам, паныдасьӧ и сёрникузяыд и мӧд классын, и коймӧдын, и нёльӧдын. Так. Вот сійӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧныс и концентрациясӧ и гӧгӧрвоӧ. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн, но ӧти сійӧ жӧ темасӧ ми быттьӧ паськӧдам, сӧвмӧдам, тайӧ жӧ темаыс и витӧд, ӧкмысӧд классъясын мунӧ, но пыр мыйкӧ выльтор тӧдмалам тайӧ темасьыс. Мӧд, мый пырӧ системаыс. Быд классын кыв материалсӧ сетӧма ӧта-мӧд вылас подулалӧмӧн да топыд йитӧдын. Йитӧд. Йитчӧмаӧсь темаясыс найӧ ставыс. Ме нин висьталі йитӧдсӧ, кыв озырмӧдӧмыс, кыв вежӧртасыс, быд юкӧн велӧдігӧн та вылын ми уджалам. Сідзжӧ и мукӧд темаясыс. Ну и коймӧд, юкӧнъяссӧ да темаяссӧ топыда йитӧдын велӧдӧмыс сетӧ велӧдчысьяслы позянлун гӧгӧрвоны коми кывйыслысь системасӧ. Мый кывйыс сійӧ ачыс йитчӧма ӧта-мӧд, кывйыс йитчӧма. Кыв йитӧдыс, ми кыв йитӧдсӧ казялам и темаяссӧ велӧдігӧн, век ми, шуам, сійӧ, мый велӧдім нин, ми мӧд повйӧвтам, повторитам, сэсся водзӧ вылӧ видзӧдам, и челядьыслӧн урокысь урокӧ пыр содӧ тӧдӧмлуныс да кужӧмлуныс. Ӧні видзӧдам грамматика. Начальнӧй школаын грамматика велӧдан система. Велӧдчысьяслы колӧ бура тӧдны фонетикаысь, грамматикаысь да орфографияысь велӧданторсӧ. Та грамматикаыс паськыда миян пырӧ. Тані и фонетика, и грамматика, и орфография. Тайӧ юкӧнъясысь тыр-бур тӧдӧмлуныс да кужӧмлуныс сетӧ позянлун челядьлы колана ногӧн вӧдитчыны босьтӧмторнас ас сёрниын либӧ сӧвмӧ челядьлӧн кывйӧн вӧдитчан компетенция. Так, видлалам ӧні грамматика. Грамматика пыртӧ ас пытшкас, грамматикаыс, кутшӧмкӧ понятиеяс, кыв понятиеяс. Медводз ми сӧвмӧдам челядьлысь кыв понятие йылысь тӧдӧмлун да кужӧмлун. Итак, кутшӧм жӧ понятиеясӧн тӧдмасьӧны челядь первой да нёльӧд классъясын? Ӧти-кӧ, коми гижӧд кыв нормаясӧн, норма. Тадз колӧ сёрнитны, тадз колӧ гижны. Норма сійӧ правилӧяс, сійӧ сёрнитан орфоэпическӧй правильнӧй сёрнитӧм и сідз водзӧ. Вот ставыс йитчӧма нормакӧд. Тадз позьӧ сёрнитны, а тадз кӧ кутан сёрнитны или тадз кӧ гижан, сійӧ оз нин норма ло, сійӧ уже ошибка лоӧ. Так, водзӧ, кутшӧм понятиеяс: фонетикаысь медшӧр темаясӧн, шыясӧн да на артман ногӧн тӧдмасьӧм. Тӧдмасьӧны, да? Сідзкӧ, медшӧр темаяс. Медся ёнджыкасӧ фонетикаысь тӧдӧмлунсӧ босьтӧны первой да мӧд классъясын. Но фонетикаысь тӧдӧмлуныс йитчӧма и кывсикас велӧдігӧн, орфография, ставыс пӧшти орфография йитчӧма фонетикаӧн, правильнӧ шуӧмӧн, но и шыяс артман ногӧн. Первой классын челядь тӧдмасьӧны, кыдзи шыясыс артмӧны, кыдзи гласнӧй артмӧ, кыдзи гора согласнӧй, кыдзи гортӧм согласнӧй и сідз водзӧ. Вот тайӧ нормаяс тоже. Коймӧд, некымын кывсикасӧн да налӧн торъялӧмӧн тӧдмасьӧм. торъялӧмӧн, петкӧдчӧмӧн тӧдмасьӧм. И та кывсикасъяс. Кывсикасас босьтӧны, тайӧ юкӧнсьыс босьтӧны зэв уна понятие. Уна-уна понятие. Мый сэтшӧм эма кывйыс, мый сэтшӧм кывбердыс. Кывберд велӧдігас эма кыв, када кыв и сідз водзӧ, нӧшта ичӧтджык понятиеяс, кыдзи лыд, вежлӧг, морт и сідз водзӧ. Вот тайӧ ставыс коланлуныс и гӧгӧрвоӧмыс колӧ сы могысь, мед бара жӧ правильнӧ сёрнитны. Но и нёльӧд понятие, коді йитчӧма сёрникузя сикасъясӧн, сёрникузя. На тэчасӧн, кыдзи правильнӧ тэчны. Но и гижан сёрниын правильнӧ пуктыны пунктуация пасъяссӧ. Пунктуация пасъяс. Вот татшӧм кыв понятиеяс. И дерт жӧ, ачыс понятие, кыв понятие, сійӧ зэв сьӧкыд, зэв сьӧкыд. Тані вермасны лоны кутшӧмкӧ сьӧкыдлунъяс, сьӧкыдлунъяс, ачыс понятиеыс сійӧ сьӧкыд. Кыдз вот позьӧ гӧгӧрвоны, мый сэтшӧм эма кывйыс пӧ, да, рочӧн существительное, существительное. Сійӧ ачыс на кутшӧмкӧ понятиеясӧн стӧчмӧ эма кывйыс, эма кыв. Сэні, шуам, вочавидзӧ сэтшӧмтӧ юалӧмъяс вылӧ, эм ас нима да абу ас нима, и сідз водзӧ. То есть тані нӧшта уна-уна понятие. Ме, конечно, эг лыддьыв, кымын понятие, но чайта, 100-ысь уна понятие лоӧ, кыв понятие. 100-ысь сійӧ, дерт жӧ, унджык. И вот тадзи артмӧ, мый тайӧ став понятиеяс сетӧма уджтасын, понятиеяссӧ сетӧма небӧгын, челядьлы оз ков тайӧ понятие тра-та-та-та наизусть велӧдны, а колӧ гӧгӧрвоны, мый сэтшӧма тайӧ кыв понятие. Ӧні сувтыштлам фонетикаысь тӧдӧмлун да кужӧмлун вылӧ. Фонетика. Фонетикаысь тӧдӧмлун да кужӧмлун. Кутшӧм? Фонетика — сійӧ сёрни шыяс велӧдан юкӧн. Сёрни шыясӧн ми велӧдам, да? Сёрни шыяс велӧдам. И фонетика отсалӧ гӧгӧрвоны, гӧгӧрвоӧмӧн вочавидзны татшӧм юалӧмъяс вылӧ. Ӧти-кӧ, кутшӧм сёрни шыяс эмӧсь артман ног серти? Сёрни шыяс. Шыяс артмӧны, и кутшӧм шыяс эмӧсь? Гласный да согласный, гора да гортӧм. Кыдзи вежласьӧны сёрни шыяс сёрнитігӧн? Шыясыс сёрнитігас вежласьӧны, а гижигас колӧ быть найӧс правильнӧя гижны, колана шыпасӧн. Кыдзи колӧ шуавны сёрни шыяссӧ, медым артмис юргана, гӧгӧрвоана коми шылада сёрни. Вот тайӧ уже орфоэпия. Кыдз колӧ шуавны? Не роч ногӧн сёрнитны, а колӧ сёрнитны коми ногӧн. Шуан кӧ, ме сёрнита, ме сёрнита. Сёрнита ог шу, а ме сёрнита. Сёйыс миян татшӧм, да, небыд зэв. А роч вермас шуны, ме сёрнита, сійӧ уже роч нога. Вот, пожалуйста. Оз нин сэтшӧма юргы, дз, дж тшӧтӧ зэв сьӧкыда рочьясыд, роч челядь шуалӧны. Ӧтӧ, то есть сійӧ шыяссӧ, коді оз паныдасьлы роч кывъяс. Налы сьӧкыд сійӧс шуны. Вот ми, гашкӧ, эм челядь, кодъяслы тайӧ шыясыс сьӧкыда сетчӧны. И вот кӧсъя сёрнитыштны, висьтавны сы йылысь, мый колӧ, мед челядьыс гӧгӧрвоисны шы, шы. Вот ме ӧні лыддя тіян, висьтала и кыла машина, тані туйыс матын да жургӧ кыдзи, да? Сійӧ тоже шы. Шы. Войтва виялӧ. Тёп, тёп, тёп. Тайӧ тоже шы. Вот. Тӧв шувгӧ. Ми тоже кылам сійӧс. Коръяс кыша кылӧны. Пон увтӧ, тайӧ ставыс шы. Но тайӧ шыясысь ми ог вермӧй тэчны кывсӧ. Вот мыйын делӧыс, да? Вот. А сёрни шыяс вермӧ лоны только кодлӧн? Мортлӧн. Сёрни шыясӧ вермӧ шуны только морт. Мортыс шыясысь артмӧдӧ кывъяс. Кывъясысь артмӧ сёрни кузя. Сідзкӧ, мортлӧн шыясыс — тайӧ сёрни шыяс. Вот, пожалуйста, коді ӧні первой классын уджалӧ. И даже мӧд классын та йылысь тоже колӧ сёрнитны. Мый сёрни шыясысь артмӧны кывъяс. Но и дерт жӧ, зэв важнӧ кывъяс быд шы мичаа шуны. Вот первой классын миян, шуам, столбикын сетӧма кывъяс. Столбикын г шы. Г шы. Мыйӧн торъялӧны? Г и ш. Или гыр шыр. Босьтам гыр шыр. Торъялӧны г и ш шыясӧн. Но ми кывсьыс вежим торъялӧ ӧти шыӧн, г шысӧ вежим ш шырӧн, гырысь артмис шыр. Сідзкӧ, мый тан ми висьталам, мый зэв важнӧ кывъяс правильнӧ шуны шысӧ. Ми кӧ неправильнӧ ли мӧд шы шуам, сэки вермас вежсьыны кывйыслӧн мый? Вежӧртасыс, мӧд вежӧртас. Та зэв важнӧй тор. Ну и ті тӧданныд, миян кывбуръяс эмӧсь, шуам, Поповлӧн зэв интереснӧй мӧд классын сійӧ кывбурсӧ шыпасыс кыдзи вежласьӧ, и кывйыс вежсьӧ, да, кывйыслӧн вежӧртасыс вежсьӧ, мӧд кыв артмӧ. Вот, тайӧ примеръяссӧ ті верманныд вайӧдны, челядь асьныс вермасны, а вот, сюри, ышмысь шыпас, ышмысь шыпас. Нуис алфавитысь пышйыс шыпас, вӧчис дивӧ уна сикас. Сылӧн вывті тэрыб кокыс, ӧдйӧ суӧдӧма вокӧс. Коді нуис руля гӧгыль, сыысь артмӧма сёй кӧкыль, гӧгыль кӧкыль. Ну и та кывбуръясыс серпасалӧма Алексей Поповыслӧн, зэв интереснӧй тайӧ ышмысь шыпасыс. Ышмысь шыпасъяс вежсьӧны и кывйыслӧн вежӧртасыс вежсьӧ. Сідзкӧ, вот ме висьтала фонетика, коді тайӧ зэв важнӧ, и кывйын быд шыпаслӧн, быд шылӧн, шуигӧн ассас места. Шыпасыслӧн, дерт жӧ, тоже ассас места. Ми кӧ вежим местанас, и кывйыс вежсис. Ми кӧ шыбитім кутшӧмкӧ шы, эновтім, тоже вежсис, но и сідз водзӧ. Видзӧдлам, шы да шыпас йылысь сёрнитыштам. Шы да шыпас. Мый тӧдмалӧны шы да шыпас йылысь начальнӧй, ичӧт классъясын? Быд шы пасйысьӧ гижигӧн торъя шыпасӧн. Сідзкӧ, шылӧн эм торъя шыпас. Но шы ми шуам, шыпас ми аддзам и сідз водзӧ. Но шыяс да шыпасъяс костын овлӧны йитӧдъяс. И абу ӧткодь, найӧ мыйӧнкӧ торъялӧны. И вот кутшӧм йитӧдъяс да торъялӧмъяс эм. Шуам, ӧти шыпас вермӧ пасйыны ӧти шы. Бара жӧ шыртӧ шуам. Шыр. Шыр. Тані ӧти, куим шы кылӧ, и пасъям быд шы ӧти шыпасӧн. Тан сьӧкыдлуныс абу. Но сьӧкыдлун кор? Ӧти шыпас вермӧ пасйыны кык шы. Кык шы. И вот тані йота шыпасъястӧ, кык шы. Ем. Ем. Шыпасыс е, ӧти шыпас, а шуам ми й-э. Кык шы кылам. Вот тайӧ йитӧд. И тайӧ аслыспӧлӧслунсӧ колӧ зэв бура тӧдны. Гижӧда сёрниын ӧти шы пасйысьӧ кык шыпасӧн. Тайӧ аффрикатаясыд миян. Видз. Видз. Тані нёль шыпас, видз, нёль, а куим шы. Транскрипциясӧ ті аддзанныд, да? Транскрипция. Квадратнӧй скобкаын гижан. Ӧти шыыс пасйысьӧ кык сикас шыпасӧн. И та йылысь ми сёрнитыштам бӧрынджык ещӧ. Чута и и и. Шыыс ӧти кылӧ, и. Шуам, зи и сир. Зи, зи, и кылӧ. Транскрипциясӧ ті аддзанныд, да? И кылӧ. А шуам ми, шуам и, а гижсьӧ чутаи. Ну и кык ӧткодь шы пасйысьӧ кык разнӧй шыпасӧн. Та йылысь ми ещӧ тоже сёрнитыштам. Кывберд кор кутам висьтавны. Гажӧдчӧ, гажӧдчӧ, гажӧдчӧ. Кык ч кылӧ. Ч, ч, гажӧдчӧ. А гижам дӧчӧ. Воччӧ. Тані тоже воччӧ. Шуам кык ч. Ч, воччӧ. А гижам вотчӧ. Сідзкӧ. Аддзӧ, кутшӧм тані сьӧкыдтор. Сідзкӧ. Шы да шыпасъяс костас эм йитӧдъяс и, ну, шуам, торъялӧмъяс, торъялӧ. Шыпасыс ӧти, а шыыс торъялӧ, мӧд ног ми шуам. Шуам воччӧ, чӧ шуам, а гижам вотчӧ, тӧ шуам. Т, вот, т. Гижам, то есть, гижам т, а шуам ч, шы. И вот тані, дерт, быть миянлы тӧдмӧдны ичӧт класса челядьӧс транскрипцияӧн. Транскрипция. Транскрипциясӧ ми сетам нин первой классын, сразу, сразу. Вот шуам небӧгас, видзӧдламӧй небӧгас. Гласнӧй, согласнӧйяс. Так, вот н, н согласнӧй. И тан ми аддзам нин транскрипциясӧ, мый н шыпасӧн ми пасъям н чорыд согласнӧй и нь. Вот тані ми аддзам нь, небыдлунсӧ запятая чутыкӧн петкӧдлам. И квадратнӧй скобка или пельӧса скобка коминас. Пельӧса скобкаӧн кутам петкӧдлыны транскрипциясӧ. Мый сэтшӧм транскрипцияыс, челядьыдлы быть ковмас висьтавны. Транскрипция — сійӧ сёрни шыяс гижӧмӧн петкӧдлӧм. Сёрни шыяс гижӧмӧн петкӧдлӧм. Или шыяса, гижам кывсӧ шыясӧн. Часто татшӧм задание ми сетлам, да, удж сетам. Гиж кывсӧ шыясӧн. Вот тайӧ уджсӧ вӧчигӧн челядь тӧдӧны нин, мый колӧ босьтны кывсӧ пельӧса скобкаӧ и петкӧдлыны скобка пытшкас шыяс. Но шыяссӧ ми, дерт жӧ, шыпасъясӧн пасъям. Но вот тані колӧ гижны сійӧ, мый ми кылам, мый ми кылам, шысӧ. И вот тані, конечно, миян сьӧкыдлуныс лоӧ буретш аффрикатаяссӧ гижигӧн. Вот видзӧдлӧй, пожалуйста, сетӧма тані. Дж, дж и тш шыа кывъяс шыяс серти гижигӧн колӧ вӧдитчыны пасъясӧн. Тайӧ пасъяссӧ ми сетам нин, кӧні ми сетам? Ми сетам мӧд класса учебникын пасъяссӧ. Пасыс миян тайӧ, велӧдам дж, дж, тш мӧд юкӧнас, и сэні сетӧма учебникас пассӧ. Сідзкӧ, позьӧ челядьыслы сетны таблица. Кут вежӧрад шыяслысь пасъяссӧ. Или бура тӧд тайӧ шыяслысь пассӧ. Сідзкӧ, челядь запомнитӧны, босьтӧны юр вежӧрас дж, гора, гора небыд согласнӧй. Дж, дж, гора чорыд согласнӧй. И тш, гортӧм, гортӧм чорыд согласнӧй. Та йылысь ковмас, дерт, наверно, казьтывны и мӧд, и коймӧд, и нёльӧд классъясын уськӧдны тӧд вылӧ. Кор ми кутам сетны челядьлы задание, шуам, видлав тайӧ шыпас, тайӧ шыяснас, дз, дж, тш шыяснас кывъяс. Но вот босьтам дзодзӧг кыв. Дзодзӧг. Гижи тайӧ, коді кывзӧ, кодлӧн эм гижӧд, дзодзӧг, гижим, да? Дзодзӧг, дзодзӧг. Мый ми транскрипцияын, пожалуйста, гижи тайӧ кывсӧ. Дзодзӧг. Видзӧдлы, кыдзи дз-сӧ петкӧдлӧма. Эн вунӧдӧй небыдлунсӧ петкӧдлыны дз-ыслысь. Зэт кодь, да? Аддзанныд? Зэт кодь. Итак, кор нин вӧчисны транскрипциясӧ, сэки ми лыддям. Так, лыддям первой гижӧдсӧ: д, з, о, д, з, о, г, да? Ӧ, г. Кымын шыпас? Тані сизим шыпас, лыддим, да? Ӧти, кык, куим, нёль, вит, квайт, сизим. Сизим шыпас, а шыыс кутшӧм? И челядь шуалӧны быд шы: дз, о, дз, ӧ, г. Вит шы. Сизим шыпас, вит шы. Мыйла тадзи артмис? Вот миян эм сэтшӧм шыяс, кодъясӧс ми петкӧдлам кык шыпасӧн. Пожалуйста, тайӧс босьтӧй юр вежӧрӧ, сы вӧсна мый миян челядь коймӧд, нёльӧд классын шы да шыпас серти видлалӧны кывъяссӧ, правильнӧя гижӧны, правильнӧя гижӧны. И тайӧ темаыс витӧд классын сразу заводитчӧ. Тайӧ сьӧкыд тема. Шыяс да шыпасъяс. Ну, а сэні уже нин абу кыдзи выль тема, а тайӧ темасӧ долженӧсь тӧдны. Вот, и правильно петкӧдлыны транскрипцияын. Позьӧ даже кыдзи проверочнӧй уджъяс сетны, мед челядьыс петкӧдласны шы да шыпас лыдсӧ. Тані учебникас миян сетӧма образецсӧ, кыдзи видлавны кывъяссӧ шы да шыпас серти. Так. Нӧшта ми видзӧдлам тайӧ и шытӧ. Итак, шыыс ӧти. И, и чута и. А шуигӧн кылӧ ӧти шы и. Гижӧда текстын и да чута и шыпасъясӧн пасйӧны согласнӧйяслысь небыдлунсӧ да чорыдлунсӧ. Вот та вӧсна и колӧ кык пӧлӧс шыпас. Кык пӧлӧс шыпас. Шуам, нинкӧм, нинкӧм. Вот видзӧдлы, пожалуйста, кыдзи ми тайӧ нинкӧмсӧ пасъям. Н, и, н, к, ӧм. Нь, нь ми пасъям чутыкӧн небыдлунсӧ. Шыыс кылӧ и. А ӧні босьтам кӧті. Кӧті. Нинкӧм и кӧті. Кӧті. Тані т, и тоже сідзжӧ и кылӧ. И транскрипциясӧ видзӧдлы, пожалуйста. Ми транскрипцияс тоже и петкӧдлам, ог чута и. Гижсьӧ чута и. Медым петкӧдлыны, мый т-ыс чорыд, чорыд. Сы водзын сулалысь согласнӧйыс чорыд. А транскрипцияс, ті аддзанныд, и-ыс тоже петкӧдлысьӧ оз чутаӧн, чута и-ыслӧн транскрипцияыс абу. Чута и-сӧ огӧ гижӧй транскрипция пытшкас, а тоже и, просто и, кӧті. И нинкӧм. Транскрипцияс ӧти и. Гласнӧй и петкӧдламӧй. Вот тайӧ сьӧкыдлуннас бара жӧ вермасны витӧд-квайтӧд классъясын паныдасьны челядьыд, шуасны. Ну, ті, пожалуйста, та вылӧ внимание обратитӧй мӧд классын нин, мӧд, коймӧд, нёльӧд классъясын. Кор ті сетанныд кыв кутшӧмӧскӧ, шуам, чута и-ӧн, мазі. Итак, ӧні видзӧдлам, кыдзи ми кутам гӧгӧрвоӧдны. Гӧгӧрвоӧдӧмыс сійӧ комментируйтӧм. И миян эм татшӧм удж, рочнас шусьӧ комментированное письмо, а коминас гӧгӧрвоӧдӧмӧн гижӧм. Вот давайте видзӧдламӧй, кыдзи кутасны челядьыс гӧгӧрвоӧдны гижигас или гижӧм бӧрас вермас лоны. Гижӧм бӧрас комментируйтӧны, висьталӧны, кыдзи гижисны, мыйла тадз гижисны. Мазі кыв. Босьтамӧй. Комментирование. Мазі кывйын з, з шы бӧрын кылӧ и. Мази. Кылӧ. Ми шыяс висьталам, кылӧ и. Шы. Ся водзӧ объяснитам. З. З. Пара, пара, чорыд согласнӧй шы. То есть ми тані висьталам сы водзын, да, согласнӧй юсьыс, гӧгӧрвоӧдам. Пара, чорыд согласнӧй шы. Сідзкӧ, тані умозаключение, кывкӧртӧд, сідзкӧ, мазі кывйын з шыпас бӧрын колӧ гижны чута и. Колӧ гижны чута и. То есть ми ӧні объяснитам орфограммасӧ. Чута и шыпас. Увтыс визьнитам чута и орфограмма. Сідзкӧ, ми мӧд классын нин пыртам орфограмма понятие. Мый сэтшӧм орфограммаыс? Буретш тайӧ кыв вылас позьӧ, позьӧ мукӧд кыв вылын орфограмма мый сэтшӧм. И велӧдам, пожалуйста, визьнитны орфограммасӧ. Сідзкӧ, ӧні челядьлы позьӧ шуны, ӧні мазі кывъяс визьнитӧй орфограммаыс. Орфограммаыс сійӧ лоӧ чута и визьнитісны. И ми гӧгӧрвоӧдім, мыйла тайӧ кывъяс колӧ гижны чута и. Ещӧ гӧгӧрвоӧдам, мый тані позьӧ уськӧдны тӧд вылӧ, кутшӧм пара чорыд согласнӧйяс эмӧсь, д, з, л, н, с, т, вот тайӧ квайт шыпассӧ. З — тайӧ пара чорыд согласнӧй, сідзкӧ, мазі кывйын колӧ гижны чута и. А вот ӧні висьталам, видзӧдлам син. Мази, тані з бӧрын и, чута и, а син кывйын мый кутам гижны? Кыдзи кутам ми гӧгӧрвоӧдны син кывъяс? Кутшӧм и колӧ гижны? Итак, и, син, сь бӧрын кылӧ и шы. Син, и шы кылӧ. Сь. Пара небыд согласнӧй шы. Пара. З-ыслӧн пара. Пара небыд согласнӧй шы. Сідзкӧ, син кывйын с шыпас бӧрын, тані нин шыпас, с шыпас бӧрын колӧ гижны и. Вот буретш иыс петкӧдлӧ небыдлун вылӧ. Увтыс визьнитам орфограмма, и шыпас кыдзи орфограмма. Мази и син ми тіянкӧд видлалім. Сідзкӧ, урок вылын тшӧкыдджыка, пожалуйста, нуӧдӧй сэтшӧм уджъяс, медым челядь гӧгӧрвоӧдісны гижан ногсӧ. Именно объяснитісны, мыйла татшӧм шыпас колӧ гижны. Вот. Кылӧ миян и мази, а ми кӧ и-сӧ гижам, мази лои. Мази. А миян жӧ колӧ висьтавны, колӧ мази. Сідзкӧ, тані чута и колӧ гижнысӧ. Гашкӧ, первой каднас челядьыд кутасны ӧткодявны. И кӧ кылӧ, и быдлаын гижам. Но тані буретш, кор вот миян та темаыс мунӧ мӧд классын, вот, кор ми гижам и, чута и, кор ми гижам и, тайӧ, и кылам и, ӧти сійӧ жӧ шы кылӧ. И вот мӧд класса учебникас, пожалуйста, видзӧдӧй, сэні комментированиесӧ сетӧма, кыдз колӧ гӧгӧрвоӧдны гижан ногсӧ. И быд орфограммалысь колӧ гӧгӧрвоӧдны, кужны стӧча висьтавны. Дерт, гашкӧ, и методичка кодь колӧ, кыдзи правильнӧсӧ гӧгӧрвоӧдны кывъяссӧ. Но ме чайта, велӧдысьяслы тані сьӧкыдлуныс абу. Ну вот, ещӧ кӧсъя ме тайӧ е, ё, я гласнӧй шыпасъяс вылас. Мый тайӧ найӧ петкӧдлӧны кык шы, кык шы только кор кыв водзын петкӧдлӧ. И вот первой классад ми видзӧдалім тіянкӧд ельдӧг, ёді, транскрипцияыс й, о, Й У, юква. Й А, ягсер, кыв водзас, ну и гласнӧй бӧрын тоже. И мӧд зэв колана тор, мый тайӧ гласнӧйясыс петкӧдлӧны воддза согласнӧйяслысь небыдлун. Небыдлун. Вот букварь, анбур серти челядь медводз тӧдмасьӧны е шыпасӧн, и е шыпасӧн тӧдмасигӧн нин челядь гӧгӧрвоӧдӧны тайӧ шыыслысь торъялӧмсӧ, мыйӧн торъялӧ. И босьтам кык кыв, да? Первойыс ем, сэні петкӧдлӧ, босьтӧны первой урок вылас ем, а мӧд урокыс сер. Ем и сер. Первой урок вылас есӧ видлалігӧн кыв водзас. Кыв водзас й э кылӧ. Кыдзи нӧ тайӧ й э, кык шысӧ кутам пасйыны. И буретш медым пасйыны кык шы, й и э, миянлы оз ков кык шыпас. А миянлы ӧти шыпас колӧ. Е шыпас сідзи шусьӧ. Ну и мӧд луннас уже видлалӧны тайӧ жӧ шыпасыс петкӧдлӧ небыдлун, сер. Сэні эм рисунок, сер, сер, орнамент, нывкаыс вӧчӧ, вышивайтӧ, значит, серъяс сарапан вылас. И вот тайӧ буретш петкӧдлам, мый если согласнӧй бӧрас кӧ ми аддзам, колӧ лыддьыны, небыда согласнӧйсӧ шуны сь, э. Сідзкӧ, тайӧ гласнӧйясыс петкӧдлӧны э, о, у и а шыяс. Небыдлун и чорыдлун. Тані тайӧ шыясыс, конечно, петкӧдлӧны согласнӧй шыяслысь небыдлунсӧ. Так, и нӧшта ӧти тема, кодӧс колӧ зэв ёна и бура коймӧд классын тайӧ темаыс велӧдчӧ. Кор рочысь пырӧм шыпасъяс, кывъяс, то есть кывъясын, шуам, звертӧ, зверь, букварь и сідз водзӧ. Рочнас зверь, коминас звер, да? А январь, рочӧн январь, ми пуктам помас небыд пас, а комиӧн январ, да, или тӧвшӧр, ещӧ чистӧ коми кыв. Вот. Ну и сідзжӧ морковь, степь, вот тайӧ кывъясыс, кодъяс пырӧны рочысь, рочнас небыда шусьӧ, а коминас миян рыт век чорыд, и мыйла тайӧ небыд пассӧ кутам помас пуктыны. Важ книгаястӧ ми лыддям кор, казялам, мый быдлаын небыд пастӧ пуктылісны р бӧрад. Вот, важ небӧг. Но а кор нин миян орфографияыс вежсис, орфографическӧй словарьысь видзӧдлам, мый тані небыд пассӧ оз ков коми кывъяс пуктыны. И тайӧ темаыс велӧдчӧ буретш коймӧд классын, коймӧд классын. Паныдасям кӧ водзджык татшӧм кывъяснас, ковмас висьтавны та йылысь правилӧтӧг, ковмас та йылысь висьтавны. Так. Орччӧн. Рочысь пырӧм эма кывъяс гижан ног. Вот тайӧ тоже зэв колана тема. Рочысь пырӧм. Букварь, словарь, звер, календарь. Календарсӧ ӧні, дерт, ми шуам лунпасӧн, букварсӧ анбурӧн, но ӧти мӧд вариантсӧ колӧ видзӧдлыны. Рочӧн морковь, небыд пасъям, а коминас морков, и ударениеыс вежсьӧ, морков, и колӧ шуны чорыда морков. Вот тайӧ фонетика. Богатырь рочӧн, а коминас багатыр. Багатыр. Так, вот буретш татшӧм торъяссӧ, дерт, колӧ кутшӧмкӧ ногӧн начальнӧй класса челядьлы висьтавны. Мый рочӧн и комиӧн, и уна кывъяс миян локтӧны коминас тоже рочысь, рочысь. И быть мыйкӧ вежсьӧ. Вот. А мый вежсьӧ? Вот сійӧ цӧястӧ чеп, цепь. Тайӧ тоже рочысь локтӧм. И мыйкӧ ми вежим. Вот. Фонарь, пӧнар. Пожалуйста, та вылӧ внимание обратитӧй. Ӧні видлалам тіянкӧд кывсикасъяс. Кывсикасъяс велӧдӧм. Тайӧ юкӧн. Кывсикас велӧдан материалсӧ небӧгъясыс сетӧма сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Ми системасӧ тіянкӧд видлалім нин, система. Ӧта-мӧд вылас мыджсьӧмӧн, йитӧмӧн. Посни классъясын челядь тӧдмасьӧны татшӧм асшӧр кывсикасъясӧн. Пожалуйста, вот внимание обратите, асшӧр, самостоятельнӧй, асшӧр кывсикас. Тайӧ тоже кыдз понятие. Эмакыв, кадакыв, кывберд и ним вештас. Кывсикасъясӧн тӧдмасигӧн велӧдчӧны торйӧдны ӧта-мӧдсьыс да пыртны сёрни. Тоже колӧ пыртны. Мыйла ми велӧдам кывберд? Мичмӧдам кывсӧ миянлысь. Кадакыв. И внимание обратите, мыйла тайӧ кывсикасъясыс тадзи шусьӧны. Тадзи шусьӧны. Эмакыв. Мыйкӧ эм. Эма. Существует. Кадакыв. Кывберд. Кывбердын. Существительнӧй бердын век. Тайӧ кывсикасыс. Ним вештас, вежӧ нимсӧ. Ну и таысь ӧтдор челядь тӧдмасьӧны отсасян кывсикасъясӧн, рочӧн служебнӧй. Служебнӧй кывсикасъясӧн, тані ошибка, служебнӧй, б. Кывбӧр и кывйитӧд. Сідзкӧ, челядь должен торйӧдны, мыйла тайӧ асшӧр шусьӧ, а тайӧ отсасян, отсасьӧ. Отсасьӧ кывбӧрыс йитны, и союзыс, кывйитӧдыс тоже и шусьӧ кывйитӧд. Йитны кывъяссӧ сёрни кузя. Вӧчны кывтэчасъяс и сідз водзӧ. Сідзкӧ, ми начальнӧй классын нин мед челядьыс гӧгӧрвоисны, быттьӧ кык пельӧ став кывсикассӧ ми юким. Тайӧ асшӧр, самостоятельнӧй, асшӧр, а тайӧ служебнӧй, отсасян, отсасьӧ, отсасьӧ кывъяссӧ йитны. И вот тайӧ тоже зэв, конечно, важно. Эмакыв вылӧ сувтыштламӧй. Мӧд классын челядь тӧдмасьӧны эмакывйӧн, кыдз предмет петкӧдлысь кывйӧн. Признакъясыс. Аснима да абу аснима эмакывъяс, ловъя да ловтӧм. Вот тайӧ признакъясыс лоӧны: аснима и абу аснима. Аснимаӧн лоӧ уна предмет пиысь ӧти. Уна предмет пиысь ӧти. Шуам, аснима Эжваыд, Эжва. Юыс миян зэв уна, зэв уна ю. Но миян Эжва ӧти, ӧти Эжва ю. Мед торйӧдны тайӧ кывсӧ мукӧд кывсьыс. Абу аснима эмакыв сетӧ уна ӧткодь предметлы ӧтувъя кыв. Абу аснима сійӧ ӧтувъя. Сідзкӧ, ӧти ю, мӧд ю, и тайӧ став юяссӧ шуам ӧти кывйӧн. Ю, ю. Или чери. Чери. Ну, видзӧдламӧй, эм миян тема, ыджыд шыпас гижан ног. Эмакыв велӧдігӧн ыджыд шыпас гижан ног. И тані колӧ гӧгӧрвоӧдны Эжва, Эжва ю. Шуам, гӧгӧрвоӧдам, гижӧны гӧгӧрвоӧдан диктант. И колӧ миян комментируйтны Эжва. Эжва — тайӧ ю ним. Гижӧ: Эжва — тайӧ ю ним. Ну, тані ю эм и кар ним, но ми сёрнитім и сыӧдз лыддим Эжва ю йылысь, сы вӧсна Эжва ю ним. Эм и кар ним, челядь шуасны. Сідзкӧ, тайӧ аснима эмакыв. Бара жӧ колӧ, медым стӧчмӧдны гижан ногсӧ, ми мотивируйтам ли стӧчмӧдам, орччӧдам признакъяснас. Тайӧ аснима эмакыв. А ми тӧдам, мый аснима эмакывъяс гижсьӧны ыджыд шыпассянь. Тайӧ миян правило нин. Сідзкӧ, эжва кыв ми кутам гижны ыджыд шыпассянь. Мед кымынысь кӧ челядь гӧгӧрвоӧдасны, мыйла гижам эжва. Сэсся бӧрынджык, конечно, шуасны: Эжва — тайӧ ю. Ю ним, гижа ыджыд шыпассянь, дженьыда кутасны. Но а кузя стӧча, мед гӧгӧрвоасны, тайӧ ас нимаӧма кыв. А ми тӧдам татшӧм правило. Первойсӧ, гашкӧ, медым найӧ кыдз бы кывкӧртӧдсӧ вӧчисны. А ми тӧдам татшӧм, сэтшӧмтӧ, сэтшӧмкӧ гижан ног или правило, сідзкӧ, эжва кывсӧ гижам ыджыд шыпассянь. А ю нимсӧ? Ю кывйыс петкӧдлӧ ӧтувъя кыв. Ӧтувъя кыв. Тайӧ абу ас нима эма кыв, абу ас нима кыв. Но и гижам ичӧт шыпассянь. Эжва ю. Эжвасӧ гижам ыджыд шыпассянь, ю кывсӧ ичӧт шыпассянь. Вот бара жӧ уна тор колӧ, мед найӧ кор, шуам, видлӧны кывсӧ гижан ног бӧрся, или же стӧчмӧдӧны, кывсикас серти видлалӧны кывсӧ, мед буретш висьталӧны признакъяссӧ, стӧчмӧдӧны: тайӧ ас нима, тайӧ абу ловъя и сідз водзӧ. Вот тайӧ ловъя, ловтӧм, абу ас нима, ас нима, мед зэв бура челядь вермисны стӧчмӧдны. Но ӧні видзӧдлам лыд серти вежласьӧм. Эма кывъяс миян вежласьӧны лыд серти, да? Лыд серти. Эма кывлысь уна лыд формасӧ. Вот тан тоже сьӧкыдлун овлӧ челядьыслӧн, паныдасьӧ, паныдалӧны. Артмӧ да -яс суффикс. И -яссӧ колӧ пасйыны керка пасӧн. Ме аддзывлі уджъяс, кӧні -яссӧ пасйӧны кыдзи кыв артмӧдӧн. Тайӧ оз кыв артмӧд, а тайӧ артмӧдӧ формасӧ, уна лыд форма, -яс. -Яс кындзи вермӧ уна лыдсӧ петкӧдлыны -ян суффикс, ошпиян, например, но сійӧ гежӧдджыка. Гежӧдджыка. Сідзкӧ, -яс и -ян суффиксъяслӧн, но могыс, коланлуныс ӧти, артмӧдӧны уна лыд. Сідзкӧ, миян коми кывйын эм кык суффикс, коді артмӧдӧ уна лыд. Но таысь кындзи челядь паныдасьлӧны, вӧчӧны ошибкаяс. Шуӧны, пельсӧ уна лыдӧ гижӧны, кык пель ведь, да, шуӧны, пельяс, синъяс, кокъяс. Итак, челядьӧс колӧ тӧдмӧдны тайӧн, мый уна лыд формаыс кутшӧмкӧ кывъяслы оз лӧсяв. Коми кывйын эмӧсь сӧмын ӧтка лыда эма кывъяс. Найӧ вӧдитчӧны, овлӧны сӧмын ӧтка лыдын. И вежны уна лыдас оз позь. И вот, пожалуйста, эн, дерт, ӧти урок вылын, но челядьыс должен тӧдны, мый гос петкӧдлысь эма кывъяс, шуам, ки, кок, син, пель и сідз водзӧ, ӧтка лыдын. Кӧть гозъя, гос петкӧдлӧ кык пель, кык син. Отвлечённӧй качество нимъяс. Шуам, мичлун, збойлун. Оз позь шуны мичлунъяс. Мичлунъяс, збойлунъяс. Тайӧ ошибка лоӧ. Ас нимъяс. Печора, ӧти Печора ю, ӧти Печора кар. Ас ним. Печораяс оз позь. Вещество, му пытшса озырлун нимъяс. Шуам, ва, сир, пызь, йӧв. Совъяс, пызьяс тоже оз позь. Биаруяс, зарнияс, тайӧ ставыс лоӧ ошибка. Тайӧ кывъясыс вещество, му пытшса озырлун только уна, ӧтка лыдын, да. Ӧтувтан нимъяс, шуам, войтыр, войтыр, челядь, бать-мам, бать-мамъяс. Только, шуам, художественнӧй бать-мамъяс, да, бать-мамъяс паныдасьлӧ. Но челядьяс некыдз оз позь. Челядьыс сійӧ нин ачыс уна лыдын, да? Вот. И сы вӧсна ӧтувтан вежӧртаса только паныдасьлӧ, овлӧ ӧтка лыдын. Ну, а вот лыда кывкӧд, шуам, татшӧм кывъяс, керка. Кор ми стӧчмӧдам, шуам, кык керка, куим керка. Куим керка кӧ, оз нин ков шуны куим керкаяс. Керкаяс. Тоже неправильно. Куим керка. Уна керка, уна велӧдчысь, оз позь уна велӧдчысьяс, уна велӧдчысь. Этша тшак. Оз позь этша тшакъяс. Сідзкӧ, вот тайӧ уна, этша да лыда кывйӧн, кор ми лыдӧн шуам, да? Сизим керка. Сиктас сизим керка, оз ков сизим керкаяс. Лыда кыв пасйӧма нин. Уна лыдыс тані оз ков. Итак, миянлы лыд велӧдігӧн, дерт, гашкӧ, ӧти урокӧн тайӧ оз некыдзи челядьлӧн коль памятяс, колӧ постепенно тӧдмӧдны сэтшӧм эма кывъяскӧд, кодъяс овлӧны только ӧтка лыдын. Уна лыда формаыс налы, татшӧм кывъясыслы, оз лӧсьӧд. Так, вежлӧг форма видзӧдлам, вежлӧг падеж. Да, ми вӧлі шуам важӧн тайӧс падежӧн, а ӧні уже нин велалісны ставыс, и падеж вежлӧг тайӧ коймӧд классын велӧдантор. Вежлӧг серти вежласьӧм. Мӧд ногӧн позьӧ шуны вежлӧгасьӧм. Да, правильнӧй. Вежлӧгасьӧм мӧд ногӧн. Эма кывлӧн грамматика боксянь тайӧ зэв тӧдчана признак. Вежлӧгасьӧм, вежлӧг. Эма кывлӧн вежлӧгасьӧмыс отсалӧ кывъяслы йитчыны ӧта-мӧдыскӧд. Вот босьтӧй кутшӧмкӧ сёрникузя, кӧні абу йитчӧмаӧсь кывъясыс. А ми вежим, вежим, мӧд ногӧн, вежим. Вежам кывсӧ, и сэки лоӧ сёрникузяыс правильнӧ. Ме муна вӧр. Ме муна вӧрӧ. Вӧрсӧ ми вежим, да, и артмис миян сёрникузя. Эма кывлысь вежлӧгсӧ тӧдмалӧны юалӧмъяс да кыв вежлалан суффиксъяс серти. Кыв вежлалан суффиксъяс. И тані челядьыслы колӧ зэв бура тӧдны быд вежлӧглысь нимсӧ и дерт жӧ суффикссӧ. Мый отсалӧ? Таблица, таблица, таблицаыс эм небӧгас. Но таблица колӧ содтӧд. Босьтӧй, вӧчӧй вкладышъяс, вкладышъяс, коймӧд класс помасис, мед налӧн пока сьӧкыд. И вот ме ӧні уджала таблицаяс вылын, лои дасьтӧма 34 таблица, тайӧ буретш лоӧ электроннӧй, но сӧмын на только сдайті уджсӧ. И вот быд класслы. Коймӧд классас ӧні куим таблица, анбур лоӧ алфавит, гласный, согласный. Мӧд класслы, ог помнит стӧч, кымын таблица, но унджык таблица, конечно, коймӧд да нёльӧд классъясын. Сэн нин сьӧкыдджык лоӧ. И тайӧ таблица вылас мыджсьӧмӧн челядьлы дерт жӧ лоӧ кокниджык и вежлавны, и кывсӧ видлавны уна боксянь, и шыда-шыпас боксянь, и кывтычас боксянь, и сідз водзӧ. То есть тайӧ таблицаяссӧ кутшӧмкӧ ногӧн, раз лоӧ электроннӧй, ми кутам пыртны уджас. Но тайӧ, дерт, таво оз нин пет сійӧ, гашкӧ, мӧд во, гашкӧ, ещӧ нюжалас. В общем, ставыс зэв дыр петӧ. Чайта, 22-ӧд вонас петас. Вот только таблица, унджыкысь таблица вылӧ видзӧдӧмӧн ми челядь уськӧдасны тӧдвыланыс и кутшӧм вежлӧгын, и вот татшӧм юалӧмъяс. Буретш таблицаыс шусьӧ «Вежлӧгъяс серти вежласьӧм». И сэтчӧ ме вӧчи методическӧй индӧд, 33 таблица дінӧ сеталі юалӧмъяс. И вот, пожалуйста, татшӧм юалӧм, шуам. Таблица серти аддзы да висьтав, кутшӧм вежлӧг суффиксъясӧн гижсьӧ ы-шыпас. Наӧн ошибкаяс овлӧны. Челядь аддзасны. Таблица серти ставсӧ, сэн нёль вежлӧг лоӧ. Таблица серти гӧгӧрвоӧд, кутшӧм вежлӧг суффиксъясӧн гижсьӧ ӧ-шыпас. И вот татшӧм уджъясыс сетӧ позянлун запомнитны, босьтны тӧд вылад тайӧ шыпаслысь нимсӧ и кыв вежлалан суффикссӧ. Кутшӧм вежлӧг суффиксъясӧн эм лӧ шыпас. Тані лоӧ вит вежлӧг. Но и сідз водзӧ, сідз водзӧ. Видзӧдлӧй, пожалуйста, тані сизим юалӧм, позьӧ и унджык. Вот, но и вежлӧгъяс тема велӧдігӧн челядь пыран-петан вежлӧгъясын вежлӧгъяса кывъяс гижсьӧны торйӧн. Вот шуам, пуысь, петан пуысь, пуысь пуӧ, чеччалӧ урыс, пуысь пуӧ. И овлӧ, кыдзи сложнӧй тэчаса эма кыв гижӧны визь пыр, пуысь пуӧсӧ. Татшӧм ӧшыбкаяс ме казявлі. Так что тані ӧшыбкаыс сыын, мый гижсьӧ кык, тані пуысь пуӧ, кык эма кыв, ӧтиыс петан падеж, пуысь, да, петан, пыран падеж. Пуысь пуӧ. Петан, пыран падежын. Так. Кывбӧра эма кывъяс видзӧдлам ай. Кывбӧра эма кывъяс. Кывбӧра эма кывъяс велӧдігӧн челядь велӧдчӧны мӧд классын кывбӧрсӧ, кывбӧрсӧ челядь велӧдӧны. Ачыс понятие кывбӧр, кыв бӧрын, эма кыв бӧрын паныдасьӧ. Но тані овлӧ татшӧм бара сьӧкыдлун, ми талун видлалам тіянкӧд сьӧкыдлунъяс. Итак, видлалам дор кывлысь гижанногсӧ, дор. Нёль видлӧг, нёль пример, да? Первой видлӧгыс. Керка дорын. Керка дорын. Тайӧ кывбӧра эма кыв. Дорыныс сійӧ кывбӧр, керка эма кыв. И дерт, тайӧ гижсьӧ торйӧн. Челядь гӧгӧрвоӧдӧны. А ӧні босьтам керка дор. Тайӧ нин абу кывбӧра, путайтам. Керка дор сійӧ ин вежӧртаса эма кыв. И гижсьӧ тоже торйӧн. Но абу кывбӧр. Тшӧкыда челядь шуӧны: керка дор. Тайӧ кывбӧра эма кыв. Дорыс тайӧ кывбӧр. Абу кывбӧр. Тані эма кыв. Керка дор. Ин вежӧртаса кыв. Дор. Абу кывбӧр. Босьтам нёльӧд, коймӧд кыв. Вадор. Вадорыс тайӧ тэчаса эма кыв. Гижсьӧ ӧтлаын. Вадор. И тані колӧ тайӧ кывсӧ запомнитны. И уже ас ним, Кӧжмудор. Тайӧ грезд ним. И тайӧ колӧ запомнитны. Ӧти-кӧ, Кӧжму гижсьӧ ыджыд шыпассянь, а тані дорыс, дорыс ӧтлаын гижсьӧ. Мыйла тайӧ дзоньна слово, ним, ним, ас ним. Сідзкӧ, тані, шуам, пудін и пудінын, вӧрберд и вӧрбердын. Вӧрберд — кык эма кыв, кык вӧрберд. Вӧрбердын, бердын — тайӧ кывбӧра эма кыв. Гижсьӧ торйӧн. Гижан ногыс ӧткодь, но комментируйтны кутам, мый правильнӧя. Сідзкӧ, дор, сай, берд, пом. Вот шуам, сикт помын и сикт пом, и катыд пом. Катыд пом — тайӧ эма кыв, катыд пом гижам ӧтлаын ыджыд шыпассянь. Тайӧ ас ним. Сикт пом гижам торйӧн, но помыс тані эма кыв, а сикт помын помыс кывбӧра эма кыв, кывбӧр. Сідзкӧ, тані, но кывбӧра эма кывсӧ челядь, конечно, тані ошибкаӧн озӧ, ошибкатӧ вӧчӧй, гижӧны торйӧн. Но мед оз путайтӧй вот тайӧ дор да дорын, сай сайын, дор, сай, дін и сідз водзӧ, тайӧ абу кывбӧръяс. Ӧні суффикса эма кывъяс видзӧдлам ай. Суффикса. Лун, пи, пу, тор. Лун, пи, пу, тор. Если торйӧн, тайӧ эма кывъяс, да? Лун — эма кыв, пи, пу, тор — тайӧ ставыс эма кывъяс. А тайӧ жӧ кывъясыс вермасны лоны и суффиксӧн. И вот давайте видзӧдлам, орччӧдам кык видлӧг. Мича лун, мича лун. Тайӧ кывтэчас, тайӧ кывтэчас, мича лун. Мича лун кывтэчас. И тані луныс кыдз эма кыв, мичаыс кывберд, сідзкӧ гижсьӧ торйӧн. Босьтам шань лун. Шань лун. Тані луныс суффикс, эма кывлӧн суффикс. И дерт жӧ суффикс гижлӧ сійӧ кыв, эма кывйыскӧд ӧтлаын, да? Суффикс пасйӧм. Сідзкӧ, вывӧд лоӧ татшӧм кывкӧртӧд. Лун, пи, пу, тор эма кывъяс артмӧдӧны выль кыв. Шань луныс выль кыв артмис. Мича луныс кывтэчас, а шань лун выль кыв артмис. И сэк найӧ лоӧны дерт жӧ суффиксъясӧн. Так. Ӧні видзӧдлам кадакыв. Кадакыв. Ну, кадакыв ме ог кут кутшӧмсӧ ни, кыдзи вежласьӧ, мый сэтшӧм кадакыв, сійӧ ставсӧ методика индӧдын пасйӧма, материалыс уна. Но тані бара жӧ эм ӧти сьӧкыдлун, кывпод. Кывпод — кадакывлӧн вежласьтӧм форма. Вежласьтӧм. И вот кор челядь кутасны путайтны, шуам, тані водзӧсӧ орччӧдӧм ми видзӧдлам. Вежлалӧй, шуам, мунны кыв. Давайте ми видлам вежлавны кад серти. Мунны. Ӧнія кадын мунны. Колян кадын мунны. Оз вежлась. Вежласьтӧм форма. А кыдзи артмӧ? Кыдзи артмӧ? Кывпод артмӧ ны да ыны суффиксъяс содтӧмӧн. Суффиксъяс содтӧмӧн. Овны. Овны. Ны и ыны. И вот кор челядь аддзасны механически, да, думыштӧг ны кӧнкӧ, зэв ӧдйӧ шуасны, тайӧ кывпод. Мыйла кывподыс колӧ? Кадакывсӧ кывсикас серти видлалігӧн, кор ми кывсикас серти кутам кадакыв видлавны, медводз колӧ индыны подув формасӧ. Неопределённая начальная форма, рочӧн начальная форма. Сідзкӧ, инды кывподсӧ, позьӧ шуны, кывпод, начальная форма. И вот кадакыв кор видлалам, челядь вунӧдӧны петкӧдлы первой, начальнӧй кывподсӧ. И вот путайтӧны кыдзи найӧ. Шуам, уна лыда, уна лыда, колян кад, мунісны. Челядь аддзисны ны, шуӧны, тайӧ кывпод, кыдзи кывпод, тані ныыс эм. Но видзӧдлы внимательнӧя, мый керисны, сійӧ муніс, а найӧ мунісны. Мый тані ныыс? Индӧ уна лыд вылӧ. Та лыд вылӧ индысь суффикс. Форма, формасӧ петкӧдлӧ. А кывпод мунны, тані ны суффикс артмӧдӧ кывпод форма. Сідзкӧ, ны суффиксыслӧн кык вежӧртас. Кык признак, да, ны. И кор думыштӧг челядь аддзисны ны и шуӧны, тайӧ кывпод, бара жӧ тані вермас лоны ошибка. Итак, ми долженӧсь кадакыв видлалігӧн медводз петкӧдлыны кывподсӧ, начальная форма. Кывйыслӧн подйыс, под, под. Так, ӧні сьӧкыд тема, и тані тіянкӧд видзӧдалам буретш сьӧкыд темаяс. Кадакыв и неуна ещӧ кадакыв темаяс видзӧдлам и гӧгӧрвоана, сэсся ми помалам нин тіянкӧд. Визь пыр гижан тэчаса кадакыв. Бара жӧ, ёртъяс, ми кор кутам комментируйтны. Итак, тані миян вит признак. Вот кор кутасны челядьыд висьтавны тайӧ тэчаса кадакыв и гижся визь пыр, колӧ висьтавны, мыйла, мый сійӧ петкӧдлӧ, кыдзи сійӧ артмӧ. Овлӧ серпасалан да прӧстӧй кадакывйысь артмӧм, вот тёльгӧны, визувтны, шуам, да? Мӧд — парнӧй, сёйны-юны, муны пӧжавны, визь пыр гижся, парнӧй. Ӧти кывсӧ кык пӧвсталӧм, мунны-мунны. Паныд вежӧртаса, кывтны-катны. И шы сетан, швуч, швач керны. Тайӧ абу серпасалан, а шы сетӧ, швуч, швач. И вот кор челядьыс комментируйтӧны, гӧгӧрвоӧдӧны. Видзӧдлӧй, пожалуйста, правильнӧя, пыртны, петны, тайӧ паныд вежӧртаса кадакывъясысь артмӧм кадакыв. Сідзкӧ, кыдз кывкӧртӧд, тайӧ тэчаса кадакыв. Пыртны, петны тэчаса кадакыв, колӧ гижны визь пыр. Кывйысь визьнитам орфограмма визьсӧ. Кывйысь визьнитам орфограмма визьсӧ. Сідзкӧ, если ми кутам корсьны орфограмма, то вот сійӧ буретш визьсӧ увтыс ещӧ визьнитам, вот тайӧ лоӧ орфограмма, петкӧдлам орфограммасӧ. Но ува-ава кывны тані тоже тайӧ тэчаса кадакыв. Но петкӧдлӧ шы сетан кыка кывйысь артмӧм кадакыв. Гашкӧ, сьӧкыд, но стӧча докажитӧма. Вермасӧ шуны, тайӧ тэчаса кадакыв. А мыйла тэчаса? Докажит, мый тайӧ тэчаса. А артмӧма сідзтӧ, сідзтӧ. То тані колӧ гӧгӧрвоны артман ногсӧ, кыдзи артмӧма тэчаса кадакывйыс. Кадакывйын д, ч, т, ч, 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 ми тайӧс видзӧдім нин, вот татшӧм таблица колӧ сетны. Гижи, прӧверит. Тані главнӧйыс колӧ, мед челядьыс прӧверитісны, кыдз колӧ гижны. Сы вӧсна мый гажӧдчыны, вотчыны, шойччыны дзик ӧткодя кылӧны. Ӧткодя. Сэні, сэні куимнан кывъяс гижӧ, кылӧ ч, ч, вотчыны. Гажӧдчыны. Д-ыс оз кыв, т-ыс оз кыв. Ассимиляция, да? Но колӧ прӧверитны. Вот, пожалуйста, видзӧдлӧй, кутшӧм таблица позьӧ вӧзйыны. Ме кадакыв нёльӧд классын вӧзъя вот татшӧм таблица вӧчасны. Чайта, сійӧ сьӧкыд тема дінас колӧ. А вот кыдзи комментируйтнысӧ? Гажӧдчыны кыв шуигӧн кылӧ ч, ч. Транскрипцияӧн петкӧдлам. Медым гижны кывсӧ ӧшыбкатӧг, колӧ сійӧс вежны сідз, медым д бӧрас кыліс гласнӧй шы. Гажӧдӧ. Гажӧдӧ. Тайӧ кывъяс бура кылӧ д шы, гажӧдӧ. Бура кылӧ д шы. Сідзкӧ, гажӧдчыны кывйын колӧ гижны д, ч. Д, д, ч. Позьӧ тан шыпасъяссӧ шуны. Колӧ гижны д, ч. Гажӧдчыны кывйын визьнитам д, ч орфограмма. Д, ч-ыс тайӧ орфограмма. Тайӧ орфограмма. Кыв бердын кутшӧм сьӧкыдлунъяс эмӧсь. Кыв берд пыр йитчӧ эма кывкӧд. Век эма кыв бердын, петкӧдлӧ сылысь признаксӧ. Кор кыв берд сулалӧ эма кыв водзас, лыд серти оз вежлась. Вот босьтам пример. Веж коз. Веж козъяс. Сэні, сэні веж. Козъяс уна лыд и ӧтка лыд. А кор кыв берд сулалӧ эма кыв бӧрын, сійӧ лоӧ юӧр пасӧн да лӧсялӧ подувпасыскӧд лыд серти. Лыд серти. И вот тані артмӧ мый. Козйыс веж, а козъясыс вежӧсь. Козъясыс вежӧсь, и тані ӧсь, ӧсь, кыв вежлалан суффикс. Уна лыд петкӧдлӧ. Ӧсь. Бара жӧ тайӧс колӧ видзӧдлыны, и мед тӧдасны, миян нёльӧд классын тайӧ зэв бура долженӧсь нин тӧдны челядьыс. Ӧсь, тайӧ суффикс. Рӧм петкӧдлысь тэчаса кывбердъяс. Тані нёль признак. Гижсьӧ ӧтлаын и визь пыр. И вот кор кутасны комментируйтны, гӧгӧрвоӧдны, видзӧдлам гӧгӧрвоӧдӧмсӧ, кывберд лӧза, гӧрда. Тайӧ ӧтвыв босьтӧм кык признак петкӧдлысь тэчаса кывберд. Вот ми должен гӧгӧрвоӧдны, оз прӧстӧ тэчаса кывберд, тайӧ ӧтвыв босьтӧм кык признак петкӧдлысь тэчаса кывберд. Лӧза, гӧрда тэчаса кывберд колӧ гижны визь пыр. Кывйысь визинтам орфограмма визьсӧ. Но и сідзжӧ ки кока и мукӧдсӧ. Дерт, сэсся челядь запомнитасны кӧ, мыйла тайӧ сідз гижсьӧ, шуасны. Тайӧ тэчаса кывберд, гижам визь пыр. А рӧм петкӧдлысь пемыд гӧрдсӧ мыйла ми гижам ӧтлаын, а огӧ визь пыр? Рӧм петкӧдлысь тэчаса кывберд. Рӧмсӧ петкӧдлӧ пемыд гӧрд. Сійӧ ӧти рӧма, да, пемыд гӧрд. А, значит, кутшӧм сэн вӧлі, сьӧда, еджыда, тайӧс нин визь пыр. Ӧтвыв босьтӧм. Ӧтиыс рӧм петкӧдлӧ, а тайӧ ӧтвыв босьтӧм. Сідзкӧ, вот тані бара жӧ колӧ торйӧдны, кор гижсьӧ ӧтлаын, кор гижсьӧ визь пыр. И бара жӧ сійӧс колӧ урокысь урокӧ повторяйтны, повторяйтны. Так, но кывлӧн тэчас юкӧнын тані сьӧкыдлуныс только сэк, кор найӧ кыввужйын содтысян шыясӧн тӧдмасьӧны. Содтысян шыяс эмӧсь. Вот, шуам, вуж — вужйыс, чомйыс. Абу вужыс, чомыс, чомын, а чомйын. И тані бара жӧ вот татшӧм таблица лоӧ, содтысян шыяс. Содтам й, к, к, м и т. Абу лысыс, а лыскыс, поскыс, унмыс, унмыс, н бӧрын, н бӧрын м содтысьӧ, унмыс, синмыс, зептас, гӧптас, гӧптын и сідз водзӧ. Вежласян согласнӧйяса кывъяс. Согласнӧйясыс вежласьӧны, вежласьӧны. И вот шуам, ныв, нывлӧн, нылыс. Ныв в и л вежласьӧ. Абу нывыс, нывыс, ошибка лоӧ. Абу нывыс, а нылыс. В и л. Чувки, чулки, рочӧн чулки. Рочыс комиӧ. Чувки, комиӧн чувки. Рочӧн шёлк, а комиӧн шӧвк. Сэсся эмӧсь вошысь гласнӧйяс. Та вылӧ, пожалуйста, тоже внимание обратитӧй. Вошысь гласнӧйяс. Кор кыв вужас вошӧ кутшӧмкӧ гласнӧй, шуам, ыджыд, ыдждыны, ы-ыс воши. Гӧгыль, гӧгльӧдлыны. Тані гӧгыль, ы-ыс воши. И кор ми сетам, шуам, удж, кыв вужсӧ аддзы. Ыджыд, а тані ы-ыс абу, ыджд, ыджд. Вошис. Козин, козьнавны, тан тоже и-ыс тоже вошис, и сідз водзӧ. Ну и кӧні оз гижсьы и кылӧ, а оз гижсьы кӧин, а гижам кӧин. Тайӧ тоже запомнитны, туйыс, шуам туйыс, а туис. Й-ыс оз гижсьы. Оз гижсьы. А шуны шуам. Ну и орфография йылысь нӧшта кӧсъя висьтавны, мый тайӧ зэв колана юкӧн орфография. И век колӧ подуласьӧмӧн гижны велӧдны, подуласьны, подувыс, подувыс. Вот сійӧ как раз ми должен висьтавны, мыйла сідз гижсьӧ, подулавны, визьнитӧй орфограммасӧ. Кор ми орфограмма йылысь тӧдӧмлун сетам, сэки колӧ висьтавны, мый сэтшӧм орфограмма, сійӧ правильнӧй шыпас. Правильнӧй, это правильная буква, правильнӧй шыпас. И шуам, вот правильнӧй гижӧдсӧ визьнитӧй, дӧчӧтӧ визьнитасны, тайӧ правильнӧй шыпас. Колана. И дерт, дона велӧдысьяс, колӧ уджавны ӧшыбкаяс ӧлӧдӧм вылын. Ӧшыбкаяссӧ ӧлӧдны колӧ быд урок вылын, торкалӧмъяссӧ. Быд урок вылын. Именно ӧлӧдны, предупредить. Уна сикас уджъяс вӧчны, комментируйтны, донъявны, Мыйла ошибка? Тӧдны, челядьыс должен тӧдны, кутшӧм, кыдзи донъялам, мыйысь пуктам вит, мыйысь нёль и сідз водзӧ. Правильнӧ. И тӧдмасигӧн, орфография тӧдмасигӧн, конечно, колӧ тӧдны, кутшӧм кужӧмлун, тӧдӧмлун должен лоны тайӧ темасьыс, тайӧ темасьыс. Найӧ долженӧсь тӧдны, и уджтасас быд орфограмма сетӧма. Бура колӧ вӧдитчыны, кужны сёрниын. Вот, мича сёрнитны, колана ногӧн шуавны шыяс, мича лыддьыны сёрникузясӧ, вежавидзӧмӧн сёрнитны, вот тайӧ ставыс и колӧ шусьӧ языковӧй компетенция. Та йылысь ми талун тіянкӧд сёрнитім. Ме тіянӧс аттьӧала кывзӧмысь. Ме чайта, мый ми талун тіянкӧд босьтім зэв колана тема. Зэв колана тема. Сійӧ тӧдны коми кывсӧ. Сійӧ, значит, ми должен тӧдны понятиеяссӧ, орфография, орфограммаяссӧ, гижан ногсӧ. И кужӧмӧн вӧдитчыны гижӧда и гижтӧм сёрниын. Устнӧй, вомгора, ещӧ позьӧ шуны, сёрниын. То есть мича, правильнӧ сёрнитны. Ёртъясӧ, ми нӧшта тіянкӧд кутам на аддзысьлыны. Колӧ петкӧдлыны сёрникузяяс йылысь, текст вылын уджалӧм. Быд бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз. Долго, да?